Nang ipatumpal ti munisipyo ti Latindad kadwa ti nagdudumang ahensya ken opisina ti konsultasyon para iti monitoring ti dog meat trade iti munisipyo. Ada report ni Jessel Kate Lapisar. Idi napalabas alawas na duktalan ti may sa apanganan ijay laternidad ang nangidasar ti karne ti aso kadagiti customer da. Napanaknakan met ti kinapudno daytoy babaan iti naipatungpal a DNA test iti karne. Para iti dog owner ani Kylie, saan nakondenaran ti panagkaan ti karne ti aso gapu ta maibilbilang dagitoy a pamilya ken maawawagan a men's best friend. Be responsible naman po kasi animal abuse and animal cruelty din po yun. Parang pumatay ka rin po ng isang tao na nabubuhay. Para mat iti ibinggit ani Manong Jackson, pasat ti kultura dagiti pada na nga umili ti probinsya ti agparti ti aso. Ngem kinunana nga no idilig idi, basitan ti mobobserbaran na nga mangipat patungpal iti panagparti kadagiti aso iti agdama. Dati kultura nga kasi. Isa nga talaga nga mo maiwasan nga agpartikalat nga iti dug. Ada iti natay. Ngam na jay panagparti iti aso nga pangpulot ang katawan, iwasan na matan. Nagtitipon mat dagiti nagduduma a masaknan nga ahensya, opisina ken individual ijay laternidad para iti konsultasyon maipapan iti dog meat trade. Naiyunay-unay mat ti Section 6 ti Republic Act No. 8485 wenno Animal Welfare Act of 1998 ang mangipawpawil iti panangmaltrato, panangdangran, panangpapatay ken dadumapay kadagiti dingwen pakairamanan dagiti aso. Nupay ipalpalubos dalintag ti panang parti iti aso no maitunos iti religious ritual wenno ethnic custom dagiti nainsigudan nga umili. Na-discuss naman yung mga ano pang pwedeng gawin para ma-strengthen yung ating programa, and at the same time may mga recommendation naman coming from the different stakeholders kung anong gagawin ng ating bayan. Naipaayan mat iti show cause order tinangidasar iti karne ti aso tapno mangipaay iti pamalawag iti alegasyon kadakwada. Maipayan mat daytoy ti umno a pannusan no mapaneknekan ti panaglabsing da. Yung isang recommendation doon kahapon ay yung magpapasa ng isang ordinansya para specify na bawal talaga yung pagtitrade ng karne ng aso or hot meat. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.